Ile suafa man malo Yesu Keriso lo tanto li ma le osi tau la masili. Fia fatalo fa felo ia tu mai ma mai le puanga sa mo pia io na mai nga ese. Fatalo fo tanto tu no io na tu langa fa al pea. Ya ai mai se le tu vai le tala le lei sa mo porto. Wo ma paanga tanto porto la me lei e tu pur fa tu le tau long. Fatalo fa tu le lei aso. Ya ma le fa ko ponga o le tanto porto la me masani le lei vai aso. Tasi lewa. Fio mai le fionga pa tele pa ta sala leota. Pa pe foi le fionga il faltua ya niva ya mai se le fionga ti akono ya tuipea ato mio tuipea. Ya wal fa o wino fa mo le so. Pa tal fa tu le fionga pa tele. Ya foi le fionga tua mo le fionga ti akono. Talo fa le vea. Talo fa le vea. Talo foi tata. Ya. Foi. La lol para nga mangia. O foi si de vai. Lol fa lau. Si lo mai foi le. Malo foi de un sai ma. Ioi. Pa ko forma. Tato po kala me mama yo fia foi la mai no ma si lo mai foi wa Yesu lo kingo le la le yo ka po kala me le o foi kadi ma foi. Malo lo velo po. Ya, malo foi le tau ata i fe au manga luenga, mai se fate doi no. Va a wina ese ua. Tofi ia to fiona. Ya mai se foi o le nga luenga nei. O yo lea. Ya, el le vol tatu nom tatu sa vali. Ia. Nua mau sila o mau tatu. Ya, o el le o to pose li. O le ua tatu fatau moava tatu sa i le vai tau sanga o fanga fut. Le o lua vai as a lo no winga le to fa pe ava ya so ye to o le vai tau nei o fanga fu ya ai man le fo le tanto fa so ai ile nei vai tau ta ua ale kale sia ya malana ka le na masani e ona ai ya nei tau sanga ai ile vai tau o le fanga fu e o leisi le nei taimi e tatu toi ba ai ale ia leisi katoliko Ia. o tei o leva na ua la o asia sia fo isi tali tonunga mai si fa tua tuanga ia pole ngofo fo le fa ai pe e o lo le vai taumi to vai e lo pe o toi fa sanga mai waka vai e le lo Ia. vai e le ala koluse ia masa winga ole e o alve sasi ala la se to fininga le el vanga le lo que on bate Ia, wa tule lo telenga lo vea. O le manga ia o le mele ye, pe lai e ka oko le le ia fo ia vai tau sango le kale sia pe lo ne fanga fu. O le sa toru le la sia ngai le sa ni. E ia fa ia afionga le tua o faka o koe manga ia wale pe we lima te ina i sa balinga le vai tau sango fanga fu. Te mana tua la sa mo mo fanga fu no mai la so lulo le fu le. O le fa so o tato li fa o le toaf. Na sante nei o le li wino no fofonga i lunga le mo o le tatalu. Ma le fa so nga pe umala sa nei o le utunga vai fa figere nga pio kesu nga la le fin. E ai ko ai lo popula i makol fa ko fa finge kangi sa lo fia mo le nga vai fia lo nanga nga la le fia. E ma fola fam kalanga ngol vai kai mi fa fulu ku kambanga le ia faita nga mafia nga le tu tau sanga ali nei tatu te saban e fitau le male ne vai te mita a le mane o ka vai fa tau pati o tanga tai sauni nga lutu le ngata ia so sa ai fa pe fo ia so vai aso e pe la o alor koluse ia e fa pe na fo ia i tu la pa ia so vai ia solo fatino ai ma sauni nga lutu ina fo ka kelo o isi esa le masangio ka ba ia so mi sam va pe o le to anga o mo vinga o fia nga la fo la ko fia fingu le makon fio le to wingu malie le so malie le lo fo le tu e ba nga ta pinanga le lo ko maulalo salomo mo ilo la ko le nga mo le tu fa le nga ya o ke le lo la ye la fingo le kia ko po nga ikuai la ko kanga le nga le ia vai kai mi fanga furu marca ngo fioleto Ioi. ono no sa no le fio ma parte le la wo fio Ia.
ya e pe mai wal la fu e fu la ba ya mai le wa pa kwa ko e fio mai so a che me so finalo Le, ole mea tau. A kako ki kilo le soifuanga wha le aso tangata. Malama le tae au e usu isi le whatoanga o isi e wheu. Whatali le pasi o mai e whainga luenga. Ma nama o antu le whali. O le mamanu masani leo le latou soifuanga. E soifuanga tātou umalama. A o le vai tausanga nei le pe i e se foi le foi le kalesia le wa sui le taimili nei pe a o mai vai tausanga nei. E fai a mea uma ele tau fia. Ai ia pea le whatawanga. Le sootanga o le ola masani o le tangata. Ma le vai tausanga. Tu sa o lea o onga le kalesia. E se le tau. Ia le ua sa no pantele ma e finangalo fo ia o whatomuanga. O se vai tausanga o le salamo ma le ia le fua o mai pantele ia fionga le tua. O la te italea talitonua a malama le tangata i lona so tanga ma fionga le tua ma le vai tausanga le nei. E a makale ala o koluse mua kaule ingis. E lua kuleisi ala o koluse le a makanga kumua. Ko e lua kulela alu le si ala ia wa whape ngala le a fasolo a inga. O lona winga. Ele whapea fo i ale aini si le si saunginga ngoka whapea ala i o le a vali umai saunginga. Ele ai o le tangata e mana o mia le taimi sa whai e fo i ma se i wha malu le fionga le tua ma upu o matu. O na lato tali mai fo i le ala i le lato lava a ia o le wha manu ianga lai le matou mtangaro. E mawale misai e so uma. Mau i le mtanga luenga antoa le panta e mau a misai so. I le mwhaina a misi i o luma whale lo whalisa. E mau ki ngoa ke lo kulai mau lai e o. E le si mtanga. E le mwhaina na misi. O lona winga. A le manino le leitanga te le sotanga ma le fionga le tu. O le me fo ile o ki koi whai akua uia la tala na whai talo. O le taimi le nei whaakuku lunga ia foe o le launga. Le apa foe launga le au whainga luenga ma le au staunga. Whaakutu i lunga. Le apa foe le na. A wale koe ka fola kua fola sanga masangi. Fo le nga unka pili ai leidi alu male a koe. Ai tu i le loloto ma ai le leile apa foe o le launga. Ina ia langona e tangata le tāua le vai tausanga. A ma foe le vai tausanga. E uma atu o fua manuia le to telewisi tangata. Ba o istanga sa sapa pe ia ba vai foi la for kaimio le ia koluse la le kaimio le fa kali vo koiki o mai foi le palema kako pi fa kali a wole fa kali va pena ai mata nei na mal malama ile vai tau sa mata al fa ngofi salamo o ha o mangal venga tongi sala fa ia o le nganga le salamo la ia le pen sa no ia le stama ta uo o fionga le tua le wa a matana fola bai wai o teilo o fionga le tua i te mili nei e le sotanga ma me foi o le sacramento of initiation lono winga papitema eucaristia ma le pentenia lono winga langa o la el termine masani o le tapenga ai tangata foi e liliu kere kiumen si tonu le faulu falina a matain tapena tangata mo le whaau whale mai le kalesia ma le whatutu. Le alua ia se longa e o le totu. Ia o alta tilo la ia fionga le tua le wa o la le manga ia so. Manga ia kene. Ke lo wa o angiva le si kama kai. Lele. Ia la langa abu sa mo ai. O le fuata malo na lo. Ia. Ale sauninga mata o le vaitausanga ne o lefu. Ta ko ki o mua wha ko lusi o tātou mua au. Ina e tātou loa ai. Tātou o tangatanga sala ma i sala momon. O tātou o le lefu. Tātou tito e fo i lava le lefu. Ile anganga o le sala mo. Ma lo tai loa lo te tangata.
o te whaamasino fōles tangata. Ta te anu mua te tono lo te tangata. E whaamasino ma wā ili lo te tangata. O ngā kailoa i leo lo te tangata patino ane i elwai te mine whangfu. Wa alwai te mine, o le sauningo lefu. Pe ye, o ka ngaka fo ye whaaloko roko lua. E le ufo ele malulu ele bebela e whaale o ngurua ele skaini. Usa pe o sauninga ia wa tumu. Umalo lefu. Tumu sauninga i tangata. Pa foi la o mai le la ao e. Ao le sanga. Fia kausanga, a kor kausanga le loto. E pia ka ulo sauninga nei. Sili akula le kumo. Sauninga nei lo sauninga o kirisimasi maniwia. Lefu la le na fai nei. La la ua tumu o mai le nu o le atua. Ala amakanga la kulangonga. Ma ia whaata waina. E o mai sauninga nei se o la kulangonga. Le tua inga tangata la ilonga kangaka. O isi foi tangata. E o mai a. Wale malama. Pawan mela sau ia inga o sau a kaunga awai. Kawana involve ko kongo ni sa umad. E whaapena e uma koe ku Yesu. Madi Yesu koe ku. E lea yase suinga. Ai o lea nganga le tamu whai ai. Ina ia o mai. Ia la ngona tangata. Lona tangata. O lea atu inga tangata la ia. Ma ia i loa. Sao ninga neti tele. Ia aru. Ia mala mai fo. Ia umai fo le malima le tu Yesu. Tele se whaalumanga mo lato. Pe awhai, e malama le upula e fola mai e whai whiau. La e fola mai ti akon. Ona whaawasenga le lona mawhawhau. Po le altu ai ngā tangata le ola. E le, o kaimi foi ngei, le lau whaasolo mai ai vai tausangei. Le ua saulo le via koruse le mero e nei. Tatu tanga i foi la via koruse. Le ua lua ngei via koruse tana uma. Ia, o kilo ia o mātoa. Ia, e ianga i kakala ai ki e whaupopo i sauninga ia. Ai le atoa umai tangata. Ia ona le winga le o tātou e. E iai le winga fo le papalapala, whapaiye, whawaivai. Le whaikaua stus pa ia. Le malama i la sanga o le karesi. Me fo ina le inga kosonga kama, whatutunga ta. Se vanga la o sauninga i la welo tumu tangata. Ia pe la ranga o onge ka inga whatangata. Ai le o walu songa loko. Ina ia whaamaoni le atua. Ei loe manu ia. Na whaano. Alo whaftak. Pe o lisi vaenga tā. Ua lea na sau no e lau whionga pate. O whaitaunga. Te lau na e sau no e evangelia le sau. Le sale la sau nei. Pe e le i... O le e iei winga whatu langa le kalesi. Ia whaitaunga whaatatau i lea vaitau ma lea vaitau. Pe fo lau na ge le vaitau o le whanga fulu ia maona whaitau. Lau whionga pate. Ia, mora si le fia fo ia. Ua, o whaitonga fo ia pe ia tau lima taina i le tabalinga le vaitau sanga le whanga fulu. O le la ka ko le o ngā tutonu o le. Ngā le muole. O le whanga fulu. Ia ako ngai sa oi ufo le o whaitonga le inge ia. Ai whai mari e whai maru whai wa. A wai le whapea o marwhanga fulu. O ngā umai lea. It's an ongoing journey. Mo le soifua o la whaalea nganga o tangata malana mafutanga i le soifuanga le ne. Ai uma le toi tu o le whaalolo toi nā tili le nao le whaatutonga malau sabalinga malau malangasa male tu. Pe o le mana ia lana ai o le waitemi kau fau ai. Whai maari e wali fausia lo masasa kasi pe o lea. Ina ia soasongi fo le a wale kau atina enga o le anganga mavotanga te kau whalakalaka i leri. Pe la o le mela le kako ki kurukuru maka inge vai tausanga o le whangafu. Ia o le talo ana pongi mga ruenga alofa. O le foi la tātou te ilasa nei. O awhionga le toa le mga lia. O le tina na alo asubai e laku awhio Yesu, ia ingo fo Yesu, ia onga pe sa whaonga Yesu i le nā moment. I le sacred moment o le nātina na li diu e lunga loto wai le whekaukala i o le kula whonga i e sāna. Ai pe ua o mea ka o tāpu le ua wabae Yesu ma ia mawhai o ngawheso o tai le langi ma le lalo langi o winga ia o mea le atua e le whapea o le a kako sai tia le olo tangata i etu langa mai e wanga whapea
a pela ina ua tala noa i ma fesota i le ringo fulonga ia ma fasa o loto fine le lona nganga fiengo e le ngā le vaile ia e wha koa i la i o tina o ki fiengo le vai ngai ki whai mai e lona winga o le vai kai me le whanga fulu wha matela ina ma le wha kolu se ino tatou mana onga wha sana mausau me pe na ia kuku le loko ka kumanga onga i le tua i fia feingu i le tua i lona wha mlianga fia feingu le upu i wha loko ai luka fia wha ngolong pea i le mali e ma le matango fia o le upu le tua i ola ai e onga i le wha songa mo mo le wafa i le nga me ai ola ai a wafi onga le tua tu le mai pela le manga ia i le vangeria la sane ia e fa sa lo to tatou vai temi o fanga fulu e le ina ia fa koluse ma ka ko madidi malkire ai fa sa lo to tatou fa o la ile nga e winga vai temi o fanga fulu na ia ko mai o ka ko mafofa o le winga le man mele e fa ia ile tu ia te oi malula ngona fia e le fa pe se vai kai mo salamo va pela ka ko fa ngo o vai temi salmo o no se sa mo ka sia le tu fa o le nga nga te fa mangalong pe a tatu talia le loto maulalo ma le loto fa mangal o si e inga o ka ko nga ile maka o fio le tu la ne fa to fa la inga le la e sa va linga o nga kongo le mo fa fu ia anga ia tu le no mana yo tanga ma lo fa ni va ki sa mo o le ta wo fai tau ngole vai tau sanga ni ele so nga fa ba se nga le ka le se fai tau usa lai pe sai lu ngor vai tau sanga ni a alu la fai fi au po tia kono la u ia la u sa o ai le wingo fai tau ka ko fa alu longo foi le manino e va tu tangata e longo fia ka foi le lai mawa fikilo ke le fa tau waina ai avatu la tangata foi le o lai ele ya le o langa la ko anga loku malaulo saliu ele se me pole au kama foi langa va me longo so fa me lo wa wa ka la ngor fa fi au ela ve lo la ngor fa fi au fa punga ya vatu ia fikilo pe o le la ve foi le o le fa ka fio ale wingo le la unga male upole tua e tu sa e ma ai tau fai ma ai ona tu e tu sa o ale la unga male upo le atua i le nu o le atua a watu la ai le talia na tanga fai kari e mal famis nonga le atua ai la unga pe le upo le atua le whinga ruenga mala wos tau lang si kau mu whainga tau ta tai mai ai le moa le ala le o langa lai o lai taimi nei e o ka ko u mai nei se si ato toa wai pe fo o lai na whai mai le ia le vanga ria nei le o te le isau o te au na ai na o sau e o na ia to o na o sau ia o to au ona mai ai o te le sau o te au ona sa o le kala le tu le manga liange ngai le manga o le li au ngi ka ko mai wo pe ka ko ku ia au na tu le tu ia tato ia fai se tato ngalwen tato o tato au ona se i fa mangalo tato ma se fai le la sanga o tato langa ta ua yo fai tau ngale kalesia e ser ka ua ai a fai lo ela unga mai lo fai fe au mole ai le leilong au mai ngola yo le na a watu tangata yo la e le fia fa longo ai ta ua fa longo fa mai po ta ua fa longo ma usta ile upo le tuo na mo le na fa longo ma lo fa e lunga le si winga mana e mal matango fia vai terminal fanga fu fatau le lobala wina o lobala wina le temi o fanga fulu nge mau tunga oa ka ko ke me vesi ai mo talo ko anga i fai talo to anga la no sali to anga misa ko sio me uma ne ta fai uma at the same time o le so ni fauta to ai o lo tato bala wina i tato le tua fo ile tua return come back to me o lo tato wala wina nei le la mana we awe te fefe e tu la foi ma fa mate la ina o fa san mo sa awe te fefe o lo tato wala wina fo ile tua fo ile o le manga e foi nga le si ku le si bala le fa nga fo ine ba te sanga ta o ka ko sa ba ringo fa fo
it's a journey in regard to our vocation. O kako whafonga, le ngata na, a o le bala wino te le tua never te ia, our relationship. E vanga tolu sau, I think sau ta wofo le stato pokala. Vanga e tolu, a ua so stangata, Kerisiano o baptiso, ino po fale le kalesia. O le vanga ta ua o le koinonia. O lo ora sa o loto I lo lua your relationship with God o upu wha eleng koinonia. Lona lua o kanga baptema ua ulu whale kalesia ti akonia. Au na le ia le tofinga ti akono mausta. Au auna I le tua le peonka uarfako. Ia ma le longo korula le kerikma. O le wanga e tolu taua, le la fau, ele vai teimi e peisi, ele vai teimi o le whangafu. O le wala wina o tato, e la wanga tupito e tolu o tangata o papiso ina mau whaufale ni kalesia. Ua whaolo ina le tua. Tato maala, by virtue, o le tato o papiso. Ua whanga ama ua sa whanga tato mo neme uma ua tato o suli. Ngai malo le tua le tato te sawa wali ai wa ngai whainga sosoangi fau mali me te ina mawhasa tau tai ai le kako bala winga le maru kako sa. Ia pe o singa sosoang pele le bala le manga ia fu le o faso ma fa tu fo ia le fa pe fo le fiona tiako. I le sibanga ta wale le nei vai te mi kako ke sawa wali a o lo kako bala winga pe o bala winga ia tanga tole no le tua mai ku pito lo la ko ia fa fonga ma bala winga anga ia ku malo mangi ma le la ka ngi ma pe sin ngi vai kai mi ta ua le mele sauno ile fiona pate ile bala winga fo ile ma le e tai mile e pito ma le tua fo I o le vai asolea o le faitaunga mo o le bala winga o Abraham I le mtau po sifuru o le kinesi. O le efa pe le talitonunga o te mama o ausilio le kalesia. O le taimi lea fatoa a matai ia le talafasolo pito o mea na tupu le nungo le tua o le vala wina o Abraham. Ia, e taua le nga vala awa fola lo mo fa mangu yanga no fa nga mo ba ye le e se ama ma le vala wina le tangata a le vala wina le atua a pela amo o te faia o e manu tele kanga ka o mai fa mangu ia ki oi o te fa manu ia o tangata e fa malaya ia ki oi o te fetu tangata na Lona winga, o le bala wina o Abraham. O se bala unga whapitote. Le tāua ia le mele a mai le whiwhia. Le sauno I pātele. O lo tātou bala wina. O le bala wina o Abraham, o le bala wina o malna tātou. E le mwhain tātou pili lima makako maka se akafo le o le bala unga o Abraham. A e le mwhai o na e au maia I ate oe. E le lopo le ale au ngā o le fionga. Mai e tātou te ola. E baila ia I le vala wina o Abraham. O kaukai. Ku ulo ia I makofonga e testa I le whatua tua pe moni le tali Abraham. O le tali e tua I le tua. Fia kausanga o mantua fo leo langa o tangata ia tu ta o no meta o e fefio wa iso. So e o singa mea e maua I singa vao o lele langu. Ia nga bakuleo langa lafu o ki malanga lafu ma mo e whanga I whiwhio acho. A o le whiwhio inga na whaatu langa I le whawhanua le tua ma le walaunga le tua. Langa o le whina ngalo le tua na whaise. Bakule mea kofu o kule mea waiaku a makanga waiaku la kaumi milo esi. Ia kolua kule si kunga kunga. Ngala kawu esi kako si kako mea ngala se el whainga. Ele o le mea nana wala wina yo. Ia vai a apela. Na avea ia I le amta. E fai oi manu tele. Mata maunu tele. E pei o le onge lau whana. Ia e palko. Ia vai e nga ave ia I le tuo le vawe. Nga whanga ulor ka maisa. Ai whanga maisa a koe mai. Saula ia fusi ka mga e sau
mori mai te kabla ia le saulo ia le lia ia le koinga ai vala au mai lo auangi i o lo lima le kama va ile mamu ngali e wo uiloa o inga vai e li tau o le mea na tu le wo uiloa nei o e Abraham o e le tangata tele lo fatotu ta ua o e o le tamao la o fatotu ona ole ia ai ke ua kala ngafa kua ia isa ako fanga mai ia kopo sau ia kopo ko sefulu sau i lava mau i kua inga o isala elu e ba ila ngi usala la de le aka ke ba ia ko lele fa mai singa ka ile i isala elu e mama ili si sere o pole tu o e uma ua fatu tu ma tel tonu ile tu ma tel male o onga wa mai o le nu tele le na o ka konfo i lo utility o lo ua avea o matangata tele e fua i lo mavo fau malu o langa mal fatino i liva peo ke kaufia alu ke safa i safa ingala le inga ia o mawalunga wai ma avea ia makanga kele pe ke kawalu e fa ia fa ko kele la fa ngau ma kupu ni fa ngau le o le natural nga ia le fa mani anga mal valawi a o le tofa le lei mo fetutu na le lei o inale nu tele na winga mai le tua ya tato ia o la ka ikalea so songi o le tato vala wina e se le taua malo faftai pe le upu taua le o le vala win ia ai malesi me le nga la via mai lau sound nga lau fia ngal o le tofo ia ele nei vai tau ia ole vai tau pe o le sile mele ali mai il vai tau nei lo fio parte pe o le kofo ai le fa ku ole tanga te kel siano il vai tau o fango fu ia moila ia ole me ia e kofo nga ka ko mi ke uma so mo kai mi e pe wa fa banga ni vai tau sanga fango fu no le loma le toi tu le ali de la ia va nga tau e ka ko fenga malanga popla mfalenga nga fa fonga le tu ia e tofo ina tato pe ka ko kinga fatia lo ka ko fa ko le marosi e le ngata ile ia ia ka mo fa ia e sufi tato na ia tato so ko luso le e ka wa mo fa ka si ko luso le e pe tofo fonga na tofo fonga masan au tofo fonga pe fa ki ngo ko fonga ka ko pe ama lo sit fa tu e o folele o tanga te mafuka ma so ile di e piko siri fo ya ma lo si e ko ia e pe o ke minge i fa pe nga ke mi ku nga so i fo nga ku kupungi me o tato la nga ma so i fo ya so fa ipe e pe ka vai fa tu a kupuji ku lo nga se wa ka fa le vai mal manga o ka mo fa ko vai ai pe a fainga fo is fa la bela po me fa penga ia ku ai fo ile tu ku ia pa mala vai fa tu a o tof fon feo ile nga sa wong ia feo ki a ko nga fa ko po la mo mo ngari a ve o cerca lo ia o fe ile ia se menga ku le kof fon ba lo si fa le ala fo nga le manguia fa como ia po la mo tal tu la o ke sia no ma le no le tu ono le malo se fa tu ai sia ke ko fonga ele ia fa lu ia ma fo ko inga il fa la wale tu vi follow what tali ele fa pe ka master salu fa pe ma pa lo kari e a pe asuia ele e ka fo inga fa pe ngal ka ko sabani ele tof fo ino tato o wale le master salu le ile lo fo le tu o taulanga le tu e calvario lo na o ko so inga fo ka ko sa fa ia ai o tofto foi na tato o le misa o si taimi uma o carvalho le nave so ta ia le langi male le lang ia maua o ka ko loko mo ka ko o ka ko ke fa pe se ia fe ma me a fa pe foi e pa u ele se a faina a pa u ka ko loko e ku o le winga na fa fu a fa pe o ka ko pa o nge pe ka ko a kama e va fa fiti talia ioe wakakaria lo mako vai ai e koe kufo o le winga ngalo toi tua Yesu fata imu ai tatu a o kako vai ai tatu te loa ia ieli lo toma lo talia ai
whaonga le kalasia le tua joy tu wai tātou ma whai malanga ma sāwa vani ma a o le winga ngā o tofu whonga o le fefe o e ka ko ke fefe pe pala ai ka ko ke o e whaafsanga i whaafitau a ka ko sola wa kuli lo inga ka ko whaafitau li ko whonga le ola ai pio inga e whai mamaru si anga e malosi e whaatua ma te le ai le mafofau le tofā le tua e whanga i le mafofau ma le loto ma lo tātou i tu whaaleanganga pe a whai ka ko karia me vai tofu whonga ma whaasosonga a ia tātou lo fo i le awala e fo ala mea ia o le loto maulano ma le loto whaamanga ia le lau marikako kai mira ka whamakala ngā pe o ngai o lo fo ia e sa ngolo e si ngā le whaafonga le anga ma le ko mo ai uilia ia ole tofu fonga ia ele nga o ia Yesu nga kofo Yesu ai pe le sile va nga kofo il fa ola o me ai ai ala sa voi sila angi va ke mi kofo il fa la inga e vai down me fa nga fu ele te mi ne yo fa la inga ele o fa maungi ma tātou tofu fonga le au mai fa la inga ele o fa mauni le wingo le tala e pe la unga toa pa tele pe fa manatu ti a kono tau si tātou fa la inga i me tau mafa ele angwa istanga kala e o ai faspovi ai faspoa ai aso fa le ai se tofu fonga o ia pe on sa no pa tele ele o ia se mafa fau mai le atua ina iona talitonu inga le moni leo le atua e ala le whaalaina. Le la au mai e tofu a oe. Ia ngai kangoa le tau mafu. Ai lo ila se moni o lo talitonu i le whaalaina. Le wa au mai la o onga le karesia. Tau lana e tā mau. O au le malo walau ina e tau lana no usta ele mele whai mai. Ia awane o aia manufasi o teimine o whaalaina. Le ai ama se nā me o tuku. Ia te ilo e nisi o ile o tangata o mafo. Ia ia ila tau lai wha maoni. Pei lau na sao noa ia tigeni. Ia Abrahamo. Tangata wha atua tua moni leo tuspa ia le sa. Wa den wha manuia ile tua. Pai mai le tua o te wha manuia ia te oe. Te wha atua te leina lau whanau pei o whetua o le langi. O lau whanau fo i pei o le one le matawhanga to te. Ele makaukia o whamane. Ia ele kai mau e tātou. Tātou nei e whiola le ko inga whatotua e mo e pala. Au leo winga tofonga. Ia kako umai whapenga. Ele sisi sao mai e. Pau le mea. Ia leo sao no patele. Tātou talo ma mawhau whau le upa le atua. Ma le awhionga pa ia le atua. Ma le sao noa mai le atua. Whaataua le tātou walauina. E ala le tuulo. Awala toi aivo le tau mafa le whaalaina e vai taimine ole. Fanga fulu. Ya, man falo. Malo fa. Tai. Ya, ta u tele le vai ngale wai. Ya. E mamau kua mai. Ya. E o yo ngai lo penga le uma le ala ko luse. Kau sambil pas po que aku. Ya, e te mantua mana ia le finangalo le vea. E a foi le o le vala auina o le tangata ma le filifilinga o le tangata. O le tali o le tangata. Mantua o le tofonga o le me se malo si anga e au mai fafo. Ai au mai la i tutonu o le whaangai o inga le tangata ma la natali na tofonga. O inga e whako a kawai le whale kongu po le lele. Se longa kakikali. Ba el mantua langa o tātou. O le tātou inga tangata ia whaalongo anga whaavai o le tangata. Ia le vaai o mata, ia le whaalongolongo le talinga o le tofo o le laulau whaiva o le pai o lima, o mea umana o le songi, o mea māneia na wa au nom mea, tātou te le ilo le suomalia ma le māneia o le soifua. O inavoi, e ui mai ai le tele o whaausoso. O le tali la ta ita i le whaausoso le, o inafo to atawai ai o le angsala po le angsala. Ata i loa lava la fetu na ima
ma pulea lelei taimi e tofu ina i tātou ma whaososo ina tātou. Ai loa pulea lelei ma malama iai. Ai, langa tātou malai iai le fio ai le atu. Moila. I o kako, i le tu la foina. O ngare mea te tonu i le awa, o ngare kalesia, tātou wa fio ai le tua iai tātou. E le ise si e fia tala voi lele i meo. Ai ia o malama u i lo tangata. Wa e le ise mea la kako wa koe fua e kau. Pawale ia malama tangata. O mea uma e sau i fafu. O le malo si angana e mawhai o na tupu ele tofu. A o le tali la le tangata iai. O ina la e tawai ai. Po o pe manguia pe mala iai langkali la la fai. Wa me sau lo i tonu tangata. O ina lo e tawai ai e whale kongo le kaka ma mui e kaka. Pe o le taua lea. Tofonga o a umal vai tau sanga nei. Le ai a maila. Salamo. Le a so ang kahu pa i e lefu. Salamo ma whātua i le tala lele. O le ale tala lele o Yesu Kirisu. O le whao la tanga fu leo tatu. Tatu sao ni umia. Ia. Malo, sao no e lau fionga. Whaftai. Lau fionga pa te leo. En whaina sao no i le vaenga lea. Mai aso fina ngā lo i mea ia o ngā lue ngā lofa. Ia e mai se fo i o ngā lue ngā tongi sala. Mea fo i e whaatinga ina. I le nei vai tau. Malo. Pa mole mole. Mole sira fia fo. O ngā rua ngā tongi sala. E le ngata fo i mō lo le lei. Ai mole le lei o le uso atangata. O le sala o ang sala ona o le sala mō. Ona o le sala mō. O le loto maulalo. Ona o mea fo i wakasese e. Le ala le na. Ia i ngā rua i tau o ngā rua ngā tongi sala. Ia ngā rua ngā lofa. O ngei mea umai ta ui uma whaakasi le loko o sala mō. Whaatino ai la. E le na o laungutu i upo te talo. A e kakau fōlenga o e whaatino o ngā ruenga la i e pe o ngā. Ia vai tau sangale nei eo. E le ngā tau. O le loko sosoangi e o e outreach. O e ku iaku e ise mea ke mga umia. E ise kai mea sautanga te tangi mea to o e le fia ingu pe e fia. A ise mea i lo fale. Ia upule anga i e whafomala atu nu e tele ai. O le o tangata homeless. Tata fo ia o fale kong fo ma fo fau ia ono ni vaenga fo ia o soi fuanga mo ia po kang fia fo ia fo la fasainga le la to lungo street ma ko papenga ngo momo ma ngo fo le street ia la to e fia aga ke ku ma falo fo fia ia po le ala vale no fuanga le kalesia ia ele va pela me ngo ku le ka ke ka o kang fia le ko ma ko inga ku la ngolo ia ko ka ke ngo pe ele o inga la ko fo inga fo fa ko mai ka kere lo kai o fa fori nga mai le tu le tangata e ku nga fa kai kai fa penga ya motato ne tato pulanga ya ma si foi tu le vai ka ko le uso fonto fa fin ke usian ya ole ele ngata ole e ole kom fa so le lo fo le tu i kama ai ngolo ko am ka ko so lo ko so e si ai ngai e o mai so nga se linga ngai ka me kia nga sa mga me au kala vo maftanga na ka ke lo ka ke di ma vai ia o la america o manga kua loko so nga venga umai ale kalisia tausi le kalisia ma ko anga i me mu fape o nga venga umai ele ngata fo dia ole e ia fo tunga mau ya nga ia wa fa ma ina ma ole lo fo nga i o ka ku a nga manga ngo pu katoli nga venga umai tongsa nga venga luf ia male kele au isi ba na ta we ka fai e fatino ele nga venga tongsa na nga venga luf ole lo kwa oi la le ka ke lo a nga ka ke fu ka ke alo a venka nga le sai de la ba nga a nga la ka ke lo la e fi ai ku lo ele o la mo fa so ele ka ke fu ke lo ko nga la sa mo ko nga ka ke alo a ve ba ku me e fa nga ma ko ia o ka ma fa be a mo fa nga ta ulanga fo ia fa nga wa nga sa la sa mi sa ka ke alo fo ai ma fa le ku fa ia nga la ka ke lo ma ti o ka ma tu tausi asiasi tala no ka ke alo sei hello pe ia la ko aki kile mo sa vale se fai do ko pe io se le fa sofia le populo fo ma makama
o lātou foi fia, whaasofia. Ia, o pe o ngā ruenga ia wa telling kako pisi, so o ngā ruenga o whai ai, kau ki uki for keming, kau le o la asi ai, o taimi le leilea. Ia, laka unsa ia, ia ngā ruenga mai ala kalu vai, ala asi ngai ai ngam. O kaka o matua tausi. Ia, malu whaisaka kalu, whaile suao, whapaia, ka whape whatang. Ia o ngā ruenga o mai au, ngā ruenga alofa, pe o kau whaingoinga, kau whaafori community service. Ia, pe o wanga o mai, ngai vai tausanga o ngā ruenga alofa, o mea umanga. Ele ngatala na o te talo, ai ka kia loi whaatino, pe o ini wanga na pe o kakalonga mo whaaso ai fōma. Ma mea umaka ki mwhawha, ko lai whai mese ngā ruenga, ia ka laku, kuri ka mi kia loe mai. Me whai se me kausa mea ngā ruenga, la lea, la urokura le whai. Vai kai mea whanga fulu, a kai roa la, e saoala, e maanga Yesu Maria, mea ole, o ngā ruenga alofa, ma ka ke fia e whaaso fia ia ka ika loko vai, ko lai fia mai tangata i se me le lei ka ke whai ambo lātou. Ia, pe o saka ika ngā whaaso e leo winga o ngā ruenga alofa, ma tūlanga whaapena. Ja, mo la sa kai ninga foi me lo sa nga lo nga lo fa mo ma ko I va mo ke lo. O la le ko nga lo fa le ke finga nga lo ila ve o se e se ala me u nga ruenga. E se nga ruenga le kalesi. Leva. Ke lo le me lo sa we pa ke le se le maka o fi. Ia ke lo ele fa pe nga ni vai tau. Masani ia fai foi tono tatou wala wina. Me se foi lo fai ngā luenga. E leo sau no pa te le vai ngā umana. Ia se o mātou divide mesi le kai menge. Ia o le wha ngā solo mātou a se singa. Ta māma tina mātutua. Ia lau mātou o mai me sida fia e siava. Ia na whiunga tia kono ia Ioane. O mātou o ia I le songfua mai wha ngā solo I mātou a se singa I. E mātou ala mawe whātu sa divine mesi. Ia mātou atua whanu mātou I ngā lotu lau mātou chaplains. Ia singa mai mea no whai whaateu tu se divine mesi tu ilong na lima. Pedi masutanga. Ia o tāna tu ia mālo si asi tiako. Au lona mai whau o le whai ona. Pio tangata tina uma wai ko iwa. To iwa mātou tina amta mana e whaasolele. Nea si singa fo ni tai me divine mesi. E whaapea fo ni tuainga lau tau. Tuainga uma e whaapea fo ni whaanga solonga na e tau mwhai ai. E pei fo ina leo se mea e ka ke feelinga fo e taitai e. Pei kau sosoani me le tangaruenga ma maalo si e tangata. Maalo si fo lo tawalawina. Wai le ai a se si whaamanianga. E tilo na tāua I tamama tina mātutua. A tātua fo e whalkominio I a mele tupe. E sili atu la ia ta italo tamanui e le whaamanuianga lai au mai. Nai lo le selen. La ta ita taito nunga wale usau no patele. O se me silo na tāua. Me o ngā luenga alofa. Ia ai whai a pēa ni ngā luenga ia so umau tātou wola malwala awina. E le whai pēa fo nā neva I tau. Ai ta te langona ia ta ita fo le mano si le ngā luenga. Ia o isi fo e mea ia. Fo a I mea ai nei tangata o le mnau mia. Mea wha pēna e se le tāua. Ai tāua fo ia. Wha tino uma. Tu ainga. E tu ainga uma. Wa taimi nei wo fo le au tau. Divine mesi. Pei wakau mo sau tōlunga I tu ale. E tu ainga wo. Ta vai atu fo I pei wo. Wha anua noa e fo le tau whaisi I tu he langa. Tu I tau o mai nganga ngai tangata I tu I wha amalu si au. Ia awa fo le. Tala le lei ma le ka le sia I ola. Manuia. Malo, sau no. Kiken. Ua whaasai ni tanga luenga o leo leo. Ma koe vengi kupe I ngai ganka fo I e whewhewa I solo kaula. Ia. Ganka fo I e le ia tu lau nek sala le ngangana. Koe me kaku o male. Le aisi kupe solo. O ta ofi magila ni tanga luenga leo leo. O le si tangata e alu fo ai ai o le sosoani ai tangata malo lofa ai. Ai mole nei vai tau I tātou I le whaatuatuanga kātori ko lantou ma ngā luenga leo ngā luenga lofa whai ngā luenga sosoani ia pe a kālue ave I se rosi furu senge posia
Ala so fin ngalo men. Ia, mana ia. E le mawhai ona i la utal tonunga e le no tia le tangata ia, e whaitali ala vai ia. Ai le o mawhai fo ina nofo le malo, e ala mai le malo. E iei fo i le sila le malo ia, mo le saunga le mu tangata. Lenga iei isi watele le ngase le o le tau whabalea. O le mea na e winga iei le mea le ila uilo ia. O tele tangata e tau whaabale. Ia o isi taimi. Ka ke i lava ile oka. Wakangi mai i kafa ole. Whai mai ia. Se ko whamole se furu ka la lava e wha ko aile mapasi se i mao. Kangi me spuka. Ia, ka umai ale le mumela. Ia, o au ia o te malama i le mela e au mai i le malo. E ala i le malo. Ona walanto fa maunia e iei tangata whapena o iei. E avele anga le iei. Ma mea o le a whaatupula i o le a mioa iei lama le tangata e le alu e su e se ngalu nga le lei pe alu e whaise to se talo e mai e whaatau e maua to se sele. Ala whaalango lango a i to inga soifua lea. O le Ais. Ia o sikanu. Sol, ka ke ala ku se whalei. Ka ke ia le whaasala vei o ka ika e kama ia. Ko kiki a lava le makupa se a whanga makeo. A ka vai a kunga. Ia o lae kuskusi e kama. Uni sau se si o le kamwhai e kulmele. Ia I think o le koi ngana tau whaabalela le winga ielenga. Ia o le ngā luenga ia le malo na o lona tiute e mai. Ia ai o tātou lava ia. Ia, e whapea e o mailema ia leo e tui o tawhitafa pe a sauteisi e loa e kamala le kaimi so mai a kaika. O a wangi so mai kafa a kua se malo le malo ne ia whaina i le mele. A ia te au ia e le no ti ai lau whaai unga. I pe ave lau tupe ia i pe le ai e tu sol mea lai manao. E saulo toal tangata ia. I di u whapeo. Pe mai e whaile mori anga o e pe a lai au mai whaala o i tele. Ia le whautuanga ia le malo. Ina ia tilo le langa la whaatupula ia i lungan mo le tau whabalea o tangata. Se so o i lo male e umanga isi a pia o kua e so o kua a vai a kua o lai ula wako. Se so o i lo mal kamo e kua koe se i ala wako al male ako. I u mei e matala ia i lala lele au mai al fina ngalo le malo ia. Tauna ma ele no ti ai le sa utonga tangata ia avela na fo ia pe o pe a isi e kusei. Ratu no ta puresa no le Sa no lo fiong pat. En fafsi lo ko fala be. E sa le fiong ja kono o le lo ki faitaria. O le mta upolo tam fai ia tanga ringo malo o le faititi o le o mai ai se le ngefia ia va kupe. Ai lo ka wele fo la fasainga. O le antono ana o le muria anga o le kawhitau. Ne lai pe discourage mai e. O au ia, le whaka urua hoi sa, kike reo kupe o mai, so linga ukare o fisa kango awe ngai ka ngakari a le o. A le la lo ologi, le la whaka wala me ai ku ia. Sidi a kulane ka. Si le whata wala me ai, yo le tule ia ka kia lo fofo ia lo fo, se si au no kale anga le leifo. Ai ai a fo ili se au sifu inga ka kike ia ka sa ora, ai masau mai. Uso tama e sa wakala nga whamalo. Ka kei loa le leia ia i tu ai ngata le whaia le melea e lo o sensi e lo genuine e lo o mongi le aisi. Ia matangata la e mokua fia ai a mangofongo ilu mo whale inga mi whapenga o isi wa. Ia o me whaanga o sa warki ngā sa whai o ai kuri mai ka mai mea kalo wha. Ia sa ula ia whaamakasara mo mai no mo tanga se koe la ao le tinara sa whai mai la lole paulo ai whaala si mea alorko. Ai uile, le o le mtau pulo kaku iai, o le ngā lufa mai lako o whee me i ele kapu. Whee base ai le lenga ritua oi. Ia, pero sa ora whionga to e jako, e le ese kua i o mere lei, ai le ulo to whaitalia. Na paua lea, awange a vea fo ilo kaku ngau, e whaia le whaatino le alofa. Ia, ma mea kiringa se le whaingo le alofa, i le abio se lei. Ia, wama kua i wha ka mo fai e whabatele, i re tele o le sasau whaafi o le whaafitau. Inga e kako soangi fo, kako pe o nā ngani maia maluar malo o le pokala, mele say no to drugs, te te atu i whala whasai.
e a ua koe in mau tupi ai a whape o se tu i whangu wai pe a fiei wa fe se mea ia le ka whakau sa mea wa o luma whale ai ngama e kere ngofu ai la to ia ke au la si le ka whakau mea ai ku ia ai kere ka kai ngo a mea wa I learned from kelo mesenga ka whawale il kelo la to o mai fe me passe se pa te lo passe la o la ko ai le fa yo foi solia tu la fono le o lo fa la fa sa ina me fa pela ia nga fa ya la ia ma me masangi a mi o masangi ia so mo le mai fia is e pe sa ngora fi mo cha ko na o le o ile la ko ai nga fa se fe au nga ma lo ma fo fa martino moe ia totoni me le le ia wale anga uma me fa pena o le ala cha tu te fa marusia i lato e fai perse e a ka ko kafia ia ona fa tiskaro te lo lato ai a fai o le fia into il fong vai me ai fa ka le me ai o ko fa nga se le ele o le polo inga nga fa pe lo fa ver ku pe ia lato le ai ia lo fa lo to ai e winga la tele le winga le lo fa to ala kalanga ka pe ama nga so so ala mo te puni ta lu nei la fa ma se la ni jo batele wa oi ya leva batele ia ma titi o una ele fa pela o a mi fa i le wali e mo o ke ngianga e ko ale lua tala a te desi te pe ave ia e ave e ti e se lima tala awa lua tala so fai lo le ia vai o kalo matua malo malosi a mo ele a lua e ti al fai se me ai po se saka e tau sami ma tau si e o matua o lo manuia le na e o te fai le na o langa e le o le le o na le lo ma fau fau nga ke lo ai si mai ma tau ma le tupe avatu ai anu le ai nga e no fu le ma tau si le matua io il fa manianga na mo oi io sia una so ani ai le vai nga fa pe io tu lo i me le lua tala ia na lua ne fa tai mai foi mai fili mo ia maniele alo ma tai le lo que ngia ave lokala o an sakala meta la go fianga patele e siliona na va tau o le vai tau ne o fangu sakala mita mai ka so se temi so se vai pono so i fonga ma ta to fainga malanga lo so i fua fa le aso au vai tau temi fa pengere pupulu ko fonga ma fa so songa pe na ile anga ba ka nge vai tau sa lo kuma lo ma san mo i o fa le linga sakala mita ko fio to anga alu o fa do ko fio ya longa lua o le Eucaristia asiasi le Eucaristia mo misaya so makam fai ai ai le e kakawalanga e tam fai e mawal misa sa le so sa o tu la fono polo inga le Eucaristia mo misaya so sa ma so fa sa ya o sakramento ta wa ya misa la ya fatunga ma so se taimia ya e kia sia il tap na kulo le Eucaristia i si falsa o lo ya le fa fio le ya inga ya fanga mfarangolongo le singa taimi makango fio lau fainga malang male lua va male tua vai tau sanga fangfo ia o lo asiasi sakramento awai matangata le taimi ole fatunga po le adoration ia o sakramento ia le ngata fo le o le taimi ole fa ungo soa pa ia o tangata mama wai ine me ani fu yo tau fie mawale fatu tonga le kale se katoliko soa o se longa ka ke mai la ka o kikulo wale lo mutu male ngofa kwa le ai e mo mia tato uma e malo siltino ai mo mia le anga ia sakramento e ia mtanga wenga e fai fa unga i isi o taimo o masina te tasi pe tai loa tonu masina fai fa unga mo so seisi e mfainga ko falsa sauninga lotu taia po le fiafi e taimi fa to e to fai taimi fa tino sakramento lo fa unga isa o fa malolonga ele na tino a meso le nga a wala mai ai le lo fole tua ile tangata mai ele fa malolonga le mo lo ka mafo fa mo lo to a fotif ia sakramento la na tawa ai
tai foi uma causa vali tangata mama tangata no fale e ave sacramento ko si o pe foi uma ave comio te la e nei tangata o tario ti fo tulo ia era qua fa me fie mo soa o fai mar comio fai mar ko si o ali fai ro comio ia a fai ala o fai le soa ia ko si o ali na a o si foi tang mai a foi fie mo ko si o ali fai tal soa ngai la inga e ba como mo le comio o sacramento ta wa ia because silinga sua madia ma kangofia le alofo le tua e fua le upu sakramenta o le upu falatina sakarare pa ia o le tua e o mai ele tua e lan faoloanga e pa i mai ai tangata e i me le sakramenta ma lo fa tag ia salo e to e mowal tanto wa vanoi la fu iba yaso pe a molietso i fua o la ufionga mal tanto ma lo va ia e ona leua tula la foi tanto taimi ia o me le vatu lava no nei la ufionga te akon ia ma fa mai ai tanto por calame le so Palo, faftai. O lea ua tātou tala noa lava i le vai liu lea o le vai tausanga o le whanga fu. Misalo o le tātou tala noanga o i lunga pe atu sai. Ane ia le tātou tala noa whalo loto i le sauninga o le ala o le koluse. A wā lea ua whaila vai asforai le uma. Ai ese le tāua pe a malama fo i tangata i lea fo i savalinga tāua i te tonu o sauninga le kalesi. O se solo malu tāua. Ai e fo lono winga pe e mana ia mai e lea unga e wale uto e lava i li taimi nei tu sama li taimi a pe e pe whainu whaatati atu mo le tātou tala noanga o ilunga. O se tasi lea maenga o le tātou tala noanga. O le ala o le koluse. Ia tātou mawhaulele ia i le ala o le koluse tāua fo. Ia manisi mi tāu. ia salo tulanga na la tātou wo ia i le mai as fo ia fa awa o tātou por kalame ai mo nei vai ngol tātou por kalame le fa mai ai na lo fiong patele se vai le o ka sia ma tiuia la ta si pe sa ora fa tia kono mani ia foi le tua foi la to fa tasim ta poem mai mo mai foi fa fonga ma fa mangia foi ai la to oro ko ana pe fi fa tasim ta to program ai fa kai fa to la voi la ko fa me siri wo fi ka ko pa ma e mai mo mai ka ko fe lo ai ma ka ko fa tasim ta to program nei va yas alo va tai ia ole tātou por kalame na mo le so ma le nei va yaso ia i le fa mo ia la tātou to fe lo fo i fa proponga va yaso fo ai aua ni ngalo tuli tau ma le va yaso fo le la ka ko ngoi la lo kolus ia fa lo loto tātou o i la lo kolus ia manisi va engo tātou por kalame fa tai tele la va i la mai mo mai tātou fa tai fa tasi le fionga patele ia va pe fo i le fionga le fatua ma le fionga te akono mo le ava no tāua ia ma se fo le fa so tāua fa tai ia ai man wia tele to e ngal le aso soifua